May this season sparkle and shine. May all your wishes and dreams come true. And may you feel this happiness all a year round. Christmas is coming. Malo karenain televisão GMN a Cristo Hadomi. Mas episódio da lei da né, mas tá refleto itu ang panaba Natal. Natal momento ato é uma glória ba maroma, não malo maroma glória dame mai mundo. Malo será? O primeiro nebe ha convida malo strano será ato ita reflete hamuto, mas Natal, maroma filho, mai visita ita ema nudar maroma ne on. Malu será? Atu ita bele compreende de dia, acompanha de dia Natal, mas ita leha muito de Evangelho São Lucas capítulo 2, versículo 1 to samlu resinen. Tan José mai husi umakain David nia mos husik cidade Nazaré e Galileia, onde sai ba Judeia, ba David nia cidade naram Belém, atu tau naran honia caben Maria, nebe isin rua. Wain hira sira se iha neba, Maria nia loron atu tur ahi to down, nia tur ahi nia oan manebot, hodi haneras no hatoba nia iha balada hamfatin, basa lai hafatin oanida basira iha umalara. Iha fatin neba, iha bibiatan balu nebe, kalang hein sirania bibi iha railua. Nainyain jumo subasira. Maromag nia gloria nabilan iha sira leet. Sira hak fodak tebes. Tuir mai anjo dehem basira. Imi ketatauk, basa haulori lia fo dia kida baimi, nebe se hak solok mos povo tomak. Ohin iha David nia cidade, foi moris baimi, mak soi nida, kata Cristo nai. Sinal baimi makne, imi se hetan kosokoan ida, haneras no toba iha balada hamfatin. Teki anjo lu bombot ida, halibur hamutu ko anjo ne, hodi hahi maroma dehan. Gloria ba maroma ki halete na asba, dame harai klaran, bae masira nebe nai hadomi. Wain hira anjo sira fila balalehan, bibiatan sira hatete mba malo. Ita la autog babelen, hodi hare buat nebe mosu, nebe nai fosai onamayita. Sira bala lais hodi hetan duni, Maria José na kosakoan toba hela iha balada hamfatin ida. Evangelho dene fohan main maita. Maromang ki dene be halo lalehan. Maromang nebe halo rai, maromang nebe halo ita. Tama maroma kadomita ema. Niela hak sola ko de hela metin det iha lalehan. Mai bene husin ne trono iha lalehan, ne tur mai iha mundo. Mai ato hasoru malo ho ita ema. Salanai sira. Nebe maromak tau iha mundo idane. Maluk sira, ita hotu hatene. Povo timoroan hak solok bo, wa hira simu presidente ba visita suku sira, ba visita ne povo sira. Onde foi a esperança para o povo, para a comunidade. Mas bem, que está haluan.
Presidente visita loro in rua hotu ni filha banya palácio. Jesus maramak filho lá halo hanesane. Nia husik laleha. Nia turmai muri sane sam bebe onde hodi hela iha ema sira nia let. Ni hela iha ema sira nia let. Hanesa ema kia kida atau halo saida. Atau dada ema hototo kia keriku bot matenek big basic mania. Nebe laos ema maka hola inisiativa atau saya palaleha buka maromak. Mai be maromak mak hola inisiativa. Husi netroni hala leha tun mai buka ema iha mundo. Tamane maluk sera Natal ita hare katak maromak mai visita ita. Maromak mai buka ita. Maromak mai halibur ita. Tamane ketahaluhan Natal mai ta hak solok prepara itania hamos itania clamar atau belestimu Jesus Cristo maramak filho nebe mai visita ita mai hele itania le maroma ihe itania Emmanuel ning maluk sera wahira Jesus maramak filho mai visita ita ema nudar ne povo mundo reclara ita rona atui ri evangelho São Lucas capítulo 2 versículo sanulo resinhat ebita kokotau repete fila fal teki anjo lubombotida haliburu hamuto ko anjo ne hodi hahi maromak dehan gloria ba maromak ihaleten asba dami harai klaram baye masira nebe nai hadom alusira eta rona lia ni danelas ema babain de makwalia Wahira Jesus Cristo maramak filho tamai mundo. Anjo sira hak solok hodi fo gloria ba maroma. Gloria nebe anjo sira fo ba maroma. Ida nemo satu dehan kata anjo sira convida ema hototo nebe hare anjo sira hamutuk atau fo gloria ba maroma. Fo gloria ba maroma tambah saida. Maluk sira ita bye-bye tahtene. Quando ema bota rumah haluan simples hak basic amba povo simples sira ema hak solo ema fo gloria basira ema hahi sira satan maroma klalehan horai nia nai maroma kita ema nia nai botutu nia nai maroma criador salvador maroma idanebe gloria hotu nia nai lolos hela lehan mai binya la hela lehan iharaik nia am sai ema hakara mai tama ihe masalah nai sira nelet maya to halibur ema hototo maya to hanure ema hototo maya to hadawe ema hototo hos diabo ne lima ba fila fale dalan salvação maromak bot mai be hakara halwan ki atu bele foti ema ne dignidade foti ema ba salvação amane anjo sira convida ema hoto atu fo gloria ba maromak tamba maromak ne hahalok mane maromak ni haraikan, maromak ni domin, maromak ni lara luang, lebih hakara fuang atau salva ema hotu hotu. Kita maluk sira, kita haluang, anjo sira convida ita. Atu iha Natal, ita labele fo gloria baita ni am, labele fo gloria baita ni hatai sira, labele fo gloria baita ni rikuso sira. Mai biha Natal, ita hotu mai tu kutur, iha presepi belém, hateke bala lehan, hateke ba Jesus Cristo. Mai tahamut ko anjo sira fo gloria ba maromak. Gloria ba maromak leten ia leten asba. Dami harai clara, bae masira nebe nai hadom. Então Natal laus mochel pira. Natal ita ema hateke ba maromak nebe tu mai hamut ko ita. Atu ita hahi maromak, atu ita fo gloria ba maromak. Bae maluk sira. Fo gloria ba maromak laus fo gloria ho hananu mamu. Fo gloria ba maromak laus fo gloria ho reza ibuntu tundet. Mai be fo gloria ba maromak odi hamosi tane clamar hadi tane hangalo sira gloria ba maroma gloria nebe mai hosi tane clamar mai hosi itane fuan amane maluk sira vai te prepara tane amba atu belissimo Jesus Cristo e Natal li hosi Jesus Cristo in presença e presepe belém mai ta ema kwit la exira ema salana exira ema ki exira ema ki exira tokuto e presepe Ahi, fo gloria ba marama, o anjo berrihun tuir mensagem de ohin itarona e evangelho. Gloria ba marama que helete na asba, dame
ia reclara bai masira nebe nai hadom. Malu sira ida nemak sentido lolos Natal nien. Seita sidag fo gloria ba maroma iha Natal. Seita sidag fo gloria ba maroma koita nia fuan hoita ne klamar nebe mos. Ita sidag kak solo lolos iha Natal. Seha Natal. Ita sidag na dodom ba igreja. Ita sidag batu kultur podi adora. Fo gloria ba maroma iha presepio ne kata ita ne Natal ita ne Natal ne vela completo. Ita ne Natal ita ne Natal capaz iha tais. Natal capaz iha lo presepio sida. Mai beta ne fuan sida fo gloria ba maroma ita ne clamar sida fo gloria ba maroma ne kata ita precisa casa liutan ato ita ne completa ita ne Natal ita ne parte fisica ma presepio sira ita ne hatai sira ba misa ba reza mai be parte spiritual parte clamar nenia ma kita fo gloria ba maroma hoita ne hahalo fo gloria ba maroma hoita ne domin fo gloria ba maroma por haklian ita ne fier ba ne maroma ihia Natal. Ing maluk sira tempo Natal maroma karai kan sai ema convida ita atu fo gloria ba maroma. Abi laus na date maroma maluk sira. Ohin mos anjo sira temi dame ia rai clara bai masira nebe nai hadom. Maluk sira atu dia kata maroma sai ema tamai hamundu tamba maroma hadomi ita ema nudar maromak ni hilas, maromak ni oansir. Tamane, quando maromak saema, maromak convidaita, anjo ser convidaita tu fo gloria ba maromak, mai be mos que ta haluhan. Ita ne gloria ba maromak, ita ne fo gloria ba maromak foi incompleto. Quando ita mos bele dame malu, fo ita nie malu sira. Malu sira, ita hoto hatene. O hin loron, ema barak, halo música barak ne be canta con a badame. Mai bedame la losi e mne fuan. Fácil hanesan ema canta e música ne kalai. Dalla barca ma fácil colie con badame. Dalla barca ma fácil canta con badame. Mai susar até moris e dame. Susar até ma realiza dame dane iha emne moris lor. Damal kusira kita haluhan. Ita ema la bele caron atu dame malu. Tama dame ne nain mak maroma. Maroma filho Jesus Cristo mai ha Natal. Ne mai lori dame mai ita. Dame ne nai mag Jesus Cristo, tamane quando ne tamane ia mundo idane. Ita la ia razão atula perdoa mal. Ita la ia razão atula dame mal. Maroma filho mai ia mundo idane, mai atu halibure ma hototo, atu moris ia dame ne laram. Halibure ma hototo atu moris ia domini laram. Malu sira ohin tarona ia evangelho colia con abadame idane. Dehen katak bibi atan sira parak nebe toma nona kalang sira hein sira ne bibi iha railuan sira toba de iha railuan laia tenda ka baraka ruma sira toba iha hun sira toba iha lutlar hanesamos bibi sira nebe bibi atan sira ne quando anjo moço basira sira sente sira refone hak solo sira sente sira refone na konu hodame. Quando sira rona, hamaya tu fuatene baimi, lia kemana kida lia fonida. Ores ne morisiona ia Belém, liurai boa tida. Nebe siukun povo hotu. Malu sira quando viviatan sira rona com a mensagem dane, sira hotu aksol sira bolu mal. Mas ita lau tok ba Belém, ita hare saida maka acontece, saida mak mosu iha neba. Dia kata sira lava to iha raya Belém, to iha balada han faten animal toba faten sira hare São José na infeto o Jesus Cristo toba hela iha balada ne han faten maluk sira ida ne fo hono in maita tebestune maromak ne on haloan sai ema maya to bolu ema ki sira iha mundo rai clara sira nebe sende hai sai masalana nebe launam kare laiha unidade, laiha perdão ba malu, hare malu la dia, discrimina malu, hanehan malu, iha injustiça ba malu. Marawak filho mai, bolo em sirane. Waktu bibiatan falika, o funcionário falika, o tozatan falika, o rico falika, o kia falika, o hatene leka, o matene ko be. Jesus Cristo mai, atu halibur ni wan sirhoto, atu labele iha grupo, ni wan sirate ser saída de. Moris of fora de. Moris é domínio de
dame de Deus, perdão. Onde mal será. E é Natal, maita. Celebra, festeja, aniversário. Marama filho sai ema. Tinan rihun rua resin ona. Mai bita festeja ho, buat ruane. Fo glória ba marama. E dame malo, o ema hototo. Nai bita fo glória ba marama. Las fo glória ho ibuntutu. Las fo glória ho knanano mamuk. Mai fo glória ba marama. Ho dame malo, ho maluk sira. Maluk sira buat ruane completa malo. Fo glória ba marama. Dame malo ho ema. Ita ne dame malo ho ema ita precisa. Hata ne kata dame ne hanai, dame ne nai mak Jesus Cristo, nai mak marama. Tamane se marama mai buka ita atau haliburita, fo dame ma ita. Ita kazamba tu dame malo ema.